Panjai siti tu. Amen. Tuhan Jesus, jaku nuan madah dua tauka tiga iku begempuru di dalam nama nuan, nuan bisi begulai enggau sida, Tuhan. Kami nemu nuan begulai enggau kami, Tuhan Jesus, ba tengah-tengah kami, Tuhan. Roh Kudus, kami ngelaluka hadirat nuan. Awakka hadirat Nuan ngemenuhka tiap-tiap iku bala kami Tuhan. Ba bilik tu tauka bala ti ba rumah dedin Tuhan Jesus ti enggau live ba besampi malam hari tiga tu. Jesus nuan Tuhan ti luar biasa, nuan Tuhan ti amat luar biasa. Kami ngeninggi, kami ngemesai, kami ngemulia ke nama Nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami enda besampi. Amen. Amen. Lep, uh, ku ka bekunsi dulu sebedau kitai uh, sampi. Uh, sebedau ku kita tadi asai ke Tuhan asai ke negu ngau leka jaku ba kerja rasul bab ti kedua. Ba Kereja Rasul bab ti kedua. Okay, uh, tang aku ka ngemai kitai lagi macha ba King James Version laban nya beguna agi atau ke ukai beguna agi, jelas agi. Ngi kitai Iban beketu bunyi dia. Lebuh hari Pentikos udah datai, semua sida begempuru ba siti endur. Semua sida begempuru ba siti endur. Nya enggai kitai Iban disebut sida begempuru ba siti endur. Ba ba siti endur aja ke ditega. Ba King James Version tu bunyi iya. Okay. Uh, and when they and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. Si perati ke leka jaku dia madah, lebuh maya hari Pentecost datai, sida iya begempung dalam sa, leka jaku dia madah in one accord, reti jaku nya sida seati. Sida sepenemu ba endur siti. Ya, nya reti leka jaku one accord. Reti leka jaku one accord bejaku pasal kes, ukai semina begempuru lalu uh, uh, besemayang beketuk siku nyelai siku nyelai nak tang sida tu bejaku pasal kesatuan in one accord. Ya. So lebuh sida ya besampi dalam one accord nya dalam siti juluk nya dia kuasa Roh Kudus datai enggau luar biasa. Lalu aku nu tingat ke leka jaku tu nu tingat ke utai ke disampi oleh Jesus. Nama sampi Jesus ba John 17. Apai aku udah meri sida yang mulia nuan. Awak ke sida nyadi siko baka tua nyadi siko. Dia berjaku pasal nyadi siko, oneness. Ya. Lalu duduk ya. Nyadi siko. So, nama utai ke dipelajar kita lebuh maya kita besampi tu. Lalu, okay. Nama utai ke dipelajar kita ditu lebuh maya kita besampi tu. Cukup berguna nal lebuh maya kita besampi tu. Kita besampi dalam kesatuan ya in one accord dalam iring Roh Kudus Tuhan. So sampi aku artinya awak ke kita semua sensitif lebih lagi ngau uh, okay uh, lebuh maya kita worship Tuhan ngemai kita masuk ngagai hadirat Tuhan lalu roh ya mega oleh ngiring kita ngagai nama utai ti di dalam ati apai ya di dalam ati apai. So ingat tu besampi kita jaku English involve kita ngemai hadir mai Tuhan ngau kita ya. Ngemai Tuhan enggau Tuhan enggau kitai reti nya Tuhan ti ngarika kitai dalam semua utai ke disampi kitai. Kitai enda ulih ngasuh utai nyadi, kitai enda ulih ngasuh utai nyadi. Kitai enda ulih ngasuh mujizat nyadi. Ya. Yang tang sapa ti ngasuh mujizat nyadi? Tang sapa ti ulih ngasuh kereja ajih nyadi? Iya ti ulih ngasuh kereja ajih nyadi iya nya semina Roh Kudus Tuhan. Semina Tuhan kitai. So nya alai pulai ngagai kereja rasul bab ti kedua nya tadi. Kunchi perati ke jaku tu eh. Kunchi Pentikos datai. Kunchi Roh Kudus Tuhan datai. Ya. Datai ba endur nya ti munyi ribut biau balai. Iya nya lebuh sida iya begumpuru ukai ba siti endur aja. Enggi jaku kitai Iban dia enti kitai ngetu dia semina ba siti endur. Tang ba King James Version nya kebuah lebuh kitai mansik nya dalam agi iya lebuh ngagai bala ti nemu ngena English bacha ba English bisi siti enda ditandu iya dia. Okey ukai semina sida besampi ba siti endur. Tang sida besampi ba siti endur enggau satu ati. In one accord. So, nama reti jaku tu dah? Reti jaku tu, kuasa Tuhan bekereja iya nya lebuh nembiak iya di dalam kesatuan. Ya. Ba sempekat lama kitai meda ba Mazmur 133. Kan? Okey, lebuh sida iya digambarka di uh, baka ragu marun. Okey, di uh, dicurahka enggau namanya enggau minyak ari pala datai ngagai ragum ngagai jubah iya. Okey, leka jaku dia berapa badas nembiak iya begempuru begulai. Nya nya iya dulu, okey. Tang tang bottom line nya lebuh sida iya begempung nama utai ti nyadi dia. Tuhan mubuhka kuasa Roh Kudus iya. Minyak nandaka Roh Kudus kan. Okey, udah nya baka embun di Bukit Hermon. Nama reti jaku embun? Embun bejaku ke pasal kesegaran. Reti nya pengidup. Okay. So lebuh Roh Kudus datai, nya ti mai transformasi ngagai pengidup kitai. Nya ti ngasuh pengidup kitai segal. Nya ti ngasuh pengidup kitai iya ti berat enggau nyadi lempung. Ya. Indah enti ku ngasuh bala kitai bekunsi ditu, indah sehari tu aja, sehari tu aja semua kitai bisi pengalaman nempuh hari tu. Amat tak? Semua. Tang siku-siku belainan kitai kena tempuh. Okey, belainan. Tang semua kitai nempuh utai. 100% asal hari agi deka ngau hari. Okey, nya kebuah Paul nyebut asal hari agi deka ngau hari, kitai mesti meransang pangan diri. Nya sebut Paul. Nama kebuah Paul nyebut nya? Laban tiap iku orang nempuh mayuh macham utai. Bisi kedua nya berat agi, bisi nya lempung agi, bisi nya oh, bisi mega ngasuh ketawa, bisi mega ngasuh gaga, bisi mega ngasuh tak asai kemak berat saya. Tang semua utai. Tang lebuh kita begempung begulai. Ya, kuasa begempung tadi in one accord. Nya kebuah lebuh maya kita besampi tu. Ingat ke prinsip tu. Prinsip tu. Ya nya awak ke kita sensitif ngau iring Roh Kudus nama. Okey, lebuh bala besampi, kita cuba sensitif nama nama iring Roh Kudus ngagai kita lebuh besampi. Awak ke kita jaku English echo pangan diri ertinya kita uh, okey semina taja aku nyebut lagi jaku amin tang amin orang luar dunia dia ngamin ke aja nya lain cerita. Okey, amin ba jaku leka jaku reti amin aku setuju enggau iya. Okey, nya lebuh kita nyebut amin, aku setuju enggau iya. Okey. So lebuh kita besampi ya ki iring Roh Kudus, Tuhan nya ti ngasuh kita Roh Kudus dalam kita dia ngasuh kita beseparak. Tang ti ada datai hari isi kita empu asai ke berat. Ya, Asai ke berat, asai ke ngema utai berat, asai ke nambah ke berat. Tang awak ke kitai prinsip ba kerja rasul tu amat dipegai kitai. Aku enda nemu ni maya uh, tang ba tu tadi lebuh maya aku ba KL uh, dah ambil siku pastor uh, Benny Benny Ho okay, ngajar pasal revival. Ia ngambil ari Malakai bab 3 yang kini bahilak kini aku uh, ngajarnya. So no, bejaku ke pasal oneness, bejaku pasal bergempur. Lebuh kita dekat medak kerja aja jadi. So kunci awak ke okay, uh, sebelum aku nyebut kunci, awak ke sampai malam hari tiga tu. Okey, malam hari tiga tu. Ya. Kita meda awak ke kerja Roh Kudus Tuhan bekerja bagi kita. Amin. Awak ke kuasa Roh Kudus terus bekerja bagi kita. So nya kebuah um, aku sengaja ngasuh kita ngaga ngaga bulatan mensetu. Okay, uh, last last week aku bertelai ngau ini, pastor ini. Nama kebuah awak ke kita ngasai ke terempu. Ya uh, kita kita in one accord bersampi. Kita dalam sebegempung bersampi. Bukan kita bersampi, kita istilah ke selalu kena aku berkata kadang-kadang kita bersampi maka kita ke ngagai supermarket bisa item kena beri kita ngagai Tuhan. Tuhan aku kat tahu aku kena aku kena. Nadai nyalah kita bisiknya. Sekali dak aku mesti mesti lepas aku ritual. Lepas kita bersampi nadai nyalah kita nyebutnya. Tang ia ti pada sagi ya, ia ti pada sagi lebuh Roh Kudus ngiring kita ya nama kepada ya dalam hati kita ya lalu kita munyi aku tarik laban semina Roh Kudus ti ngasuh ti nyadi. Allah Taala ti ngasuh. Lebuh kita nyerah ngagai ya. Ya mengurapi penghidup kita nya. Nya ti ngasuh penghidup nuan nyelai agi indah nuan ti besampinya ngasai ke sesuatu bak nuan. Ya, lebuh nuan diiring oleh Roh Kudus Tuhan, lebuh nuan besampi, asai ke ngerenyang kini bulu nuan, asai ke you know, asai ke now. Ah, tu ke sitik dak. Lebuh kita hadirat Tuhan datai bakanya, nyak ti mega ti ngasuh orang bisi sekeda yang nyabak. Nyabak ukai ketegal namanya. Lebuh kita maca Roh Kudus Jakub ba uh, ba kerja rasul. Okey, kerja rasul pasal nama titik nyadi lebuh Roh Kudus datai. Ya, lebuh Roh Kudus datai. Lebuh sudah nyabak tu titik nyadi. Okey, titik ngasuh orang nyabak. Nombor satu, lebuh Tuhan neguk ya. Physical tu nak boleh kontennya lagi. Kan? So nama titik nyadi the overflow. Hari inner being ya. Hari penghidup dalam ya. Then because nadai tanya Lord, tu penghidup aku. Yang ke Tuhan berjakuk ngagai ia secara pribadi. Bisa message kini Tuhan ngagai ia. Lalu Tuhan madah tu bisa duit ke? Sitiknya message pribadi, sitiknya bisa message ngagai tubuh Kristus. Kita nanya Roh Kudus, Roh Kudus bantu aku, awak aku sensitif. Ada ketu message ngagai tubuh, ya nyak bala kita tahu ke ngagai aku. Bu. Okay. So uh, tu guna orang kematang agi lah nemu differentiate utai tu lah. Okay, tang bala kita te baru uh, nyingkang no kita munyi ku aku tadi we learn. Ya, kita belajar. Okay, uh, awak ke kita belajar nyingkang. Ya, bahkan nembiak miat te baru berjalai ni, berjalai teterap, berjalai teterap tang kita nak ngetu dia aja. Kita mesti dekat berjalai datai ke kita matang dalam Tuhan. We want to grow mature. Amin. So nyak kebuah. Lebuh utai itu Tuhan Roh Kudus bekerja. Ya, berpun bak kita besampi itu. Amen. So uh, mark my word, lebuh utai itu nyadi. Nyak tik narik orang mayu hagi datai ngagai sembiang hari tiga. Malam hari tiga. Amin. Wow. Nama kebuah sidak yang bedak Tuhan bekerja. Sidak itu bedak Tuhan bekerja. Yang ti sakit digerai-gerai oleh Tuhan. Ya, yang ti ngemak-mak ti, ti berat dilempuang lagi oleh Tuhan. Haleluya. Amen. Oh, nya utai ti nyadi tu sampi kitai. Awak ke utai ti luar biasa. Laban lebuh hadirat Tuhan datai, kereja ajih Tuhan ulih nyadi. Amen. Jesus terima kasih ke leka jaku ti diberi nuan ngagai kami Tuhan. Jesus kami datai ngagai nuan in one accord. Dalam siti ati, dalam siti tuju. Jesus bantu kami Tuhan. Iring kami Tuhan Jesus. Iring kami Tuhan. Indah lebuh malam hari tiga tu besampi awak ke kami nitih ke iring nuan. Nitih ke baik nuan. Awak ke kami baka ke disebut ba kerja rasul bab ti kedua. Datai ngagai nuan ba siti endur dalam satu ati. Roh Kudus tu pengidup kami. Roh Kudus tu gerija CBC, gerija ti datai ari nuan. Oh yes, nuan ti numbuhka iya Tuhan. Nuan bisi perambu ti besai ngagai tiap iku bala ketuai, ngagai tiap iku bala intercessors ditu Tuhan. Oh Jesus, sampi aku nuan mengurapi Roh Kudus kami ngelalu kehadirat nuan. Awakka nuan baka api, baka daun api ti ingap lebuh maya hari Pentikos nya, ingap ba pala semua sida iya. Malam tu sampi aku Tuhan awakka nuan ngirik oh api Roh Kudus nuan ngagai tiap iku bala anak nuan Tuhan. Oh aram kitai bediri. Oh awakka yes nuan ngirik tiap iku bala kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Roh Kudus come Lord right now. Datai Roh Kudus ngirik tiap iku kami. Oh baka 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 ribut puting beliung nuan betiup lalu baka gentilang api nuan datai ngagai tiap iku anak nuan Tuhan. Roh Kudus come right now. Oh Holy Spirit datai lemai tu Tuhan. Roh Kudus irik kami Tuhan. Jesus ku besampi buka ati kami. Awakka ati tiap iku anak nuan Tuhan tebuka. Oh haleluya ngagai ngagai kerja nuan Tuhan ngagai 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 kerja Roh Kudus nuan Tuhan Jesus nadai utai nekul ya Tuhan nadai utai nanggul ya Tuhan nadai nyadi ke roadblock Tuhan enti bisi roadblock kami muai nya abis muai nya lengis dalam nama Jesus oh haleluya lalu awakka tiap ati tiap roh ditu tebuka ngagai iring nuan tebuka ngagai Roh Kudus nuan oh haleluya Roh Kudus nuan bekereja malam tu Roh Kudus come Roh Kudus oh datai Roh Kudus come haleluya lama Datai meh Roh Kudus Kami deka Datai meh Roh Kudus Kami rinduka. Penempa Tuhan. Ku nyembah Nuan, Ku nyembah Nuan. Kebuah ku hidup. Awakka kitai empu ngasaika pemadas Tuhan. Bebeka meh orang ke nemu pengelikun lebuh sida begulai enggau Iya. Aku bacha sekali baru Masmur 34 ayat 8. Awakka kita empu ngasaika pemadas Tuhan. Oh taste and see that the Lord is good. Bebekat meh orang ke nemu pengelikun lebuh sida begulai enggau Iya. Blessed is the man who takes refuge in him. Aku udah ngasai Lalu meda nuan ti manah. Masmur 34 ayat 8. Awakka kita empu ngasai ke pemadas Tuhan. Oh taste and see that the Lord is good. Bebekat meh orang ke nemu pengelikun lebuh sida begulai enggau Iya. Blessed is the man who takes refuge in Him. Haleluya Jesus. Urabashandalabalabas. Haleluya Jesus. Ya Tuhan, nang sigi amai Tuhan Jesus. Kami ngasai ke pengerindu nuan Tuhan. Kami ngasai ke pengasih nuan Tuhan Jesus. Ida Tuhan Jesus, semua utai ti diasai kami Tuhan. Oh Tuhan, nadai ulih endur kami manding Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan. Ba pengidup kami Tuhan Jesus. Nuan Tuhan Jesus ti ngereja, terus bekereja, terus bekereja Tuhan Jesus. Ngereja pengawa nuan Tuhan Jesus. Ngelui ari peragam kami, ngelui ari sada ati kami Tuhan Jesus. Nya alai apai malam tu Tuhan Jesus. Ooh Tuhan, ba endur tu Tuhan Jesus, ba dini-dini endur kami Tuhan Jesus. Apai, kami deka ninggi ke nama Nuan Tuhan. Kami deka ngangkat ke nama Nuan siku aja Apai. Laban kami nemu Tuhan Jesus. Iya nya Tuhan Jesus, semina nama Nuan ti patut kami puji. Enda Apai terima kasih Tuhan lebuh kami ti lemi Tuhan Jesus, Nuan ngangkat ke kami Tuhan. Lebuh kami kena tekan Tuhan Jesus, Nuan ngelepas ke kami Tuhan Jesus. Lebuh kami ngasai kami nadai daya Tuhan, Nuan meri kami jalai dikena kami mutar ke semua utai ti napi kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Enda lebuh kami Tuhan Jesus ngasai ke Tuhan, oh nadai seput Tuhan Jesus. Nuan meri kami pengidup, Nuan meri kami seput Tuhan Jesus. Apai, semua nya endang datai ari Nuan siku aja, lalu semua nya endang enggi Nuan siku aja Tuhan. Lalu kami besampi malam tu Tuhan Jesus. Apai ba dini-dini endur kami besampi, ba dini-dini endur kami nyebut nama Nuan Tuhan. Dia pengidup datai. Dia pengidup Tuhan Jesus bisi. Lalu pengidup nya Tuhan Jesus baka sungai ti Tuhan Jesus rarat ari ulu nyentuk ke ili Tuhan Jesus. Enda kala putus Tuhan Jesus. Oh Tuhan, nyerarat ngagai pengidup kami Tuhan Jesus, ngagai gerija kami, ngagai ruang bilik kami. Bayar ngagai pengidup kami Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih apai. Kami terus besampi Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus. Kami nyerah ke Tuhan Jesus. Indah Tuhan Jesus ba gerija kami mega Tuhan Jesus. Kami ngasai ke Tuhan Jesus. Nuan bekerja secara luar biasa Tuhan. Indah pengerindu nuan ari pun Tuhan Jesus. Oh Tuhan gerija tu Tuhan Jesus. Oh ditubuh Tuhan nuan nang mengkang enggau kami Tuhan Jesus. Enda apai awak ka Tuhan Jesus ba dini-dini kami gempuru Tuhan Jesus. Kami nemu kami ngasai ka Tuhan Jesus hadirat nuan mulia nuan deka diayan ka nuan Tuhan Jesus. Enda lebuh kami ngangkat ka nama nuan tinggi Tuhan Jesus. Kami deka ngasai ka kudusan nuan Tuhan Jesus. Kami deka ngasai urapan nuan Tuhan Jesus ke menuh ka kami Tuhan Jesus. Apai ba dini-dini endur kami Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan Jesus. Indah malam tu Tuhan Jesus. Lebuh kami ti besampi ba ditu muji enggau nyembah nuan Tuhan. Apai kami ngasai ka Tuhan Jesus. Hadirat nuan Tuhan Jesus bisi enggau kami di ditu. Roh Kudus nuan Tuhan terus bekereja, bekereja lalu ngemenuh urapan nuan ti baru Tuhan Jesus. Oh iya ti lemi deka diangkat ka nuan. Iya ti ngasai ka kering Tuhan Jesus. Oh rangkai nuan deka meri kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan meri kami kesegaran Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Awak ke nama nuan siku aja dipuji Tuhan. Lalu nama nuan siku aja ti kami sembah Tuhan Jesus. Indah Tuhan Jesus ba belama-lama ya Tuhan Jesus. Awak ke nuan meh Tuhan ti patut kami puji Tuhan. Indah diatu nyentuk ke belama-lama ya. Awak ke Tuhan Jesus pengawa nuan terus nyadi. Terima kasih Apai. Haleluya Jesus. Terima kasih Apai. pengasih Nuan malam tu, Tuhan. Laban Nuan ngamatka jaku Nuan malam tu, Tuhan. Jaku Nuan ti madah, enti dua tiga iku kami bekumpul di dalam nama Nuan, Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Lalu Tuhan, malam tu Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Roh Kudus Tuhan bisi ba tengah-tengah kami. Roh Kudus, come and take control. Roh Kudus, teguh meh setiap ati kami ke bisi malam tu. Kami muka ati kami, Roh Kudus, ngagai Nuan. Awakka Nuan ngirika api Nuan, Roh Kudus, ngagai setiap iku kami ke ditu. Ya api Roh Kudus nurun maya tu. Ba tiap iku kami, Roh Kudus. Tu meh kami, kami nyerahka ati kami. Maya tu teguh ati setiap kami ke bisi ditu. Oh, penuhi kami Roh Kudus. Come and take control, Holy Spirit, come and take control. And touch every heart. And touch every heart, Holy Spirit, come and take control. Harap kita semua bersampai dalam bahasa roh. Siapa akan nemu sampai dalam bahasa roh? Bersampai dalam bahasa roh. Lalu fokus lagi Roh Kudus. Sampai Roh Kudus bisa minta. Roh Kudus dekat bekerja. Roh Kudus dekat ngirik minyak ti baru ngagai tiap iku kita malam tu. Serah ke ati kita, angkat ke ati kita, awak ke Roh Kudus bekerja maya tu. Oh, taramana taramana shiki taramana taramaya sikiriana taramaya taramaya shante. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, ramana taramaya shiki taramaya shante. Oh, taramana shaka taramaka shiki taramaya taramaya shante. Oh, taramaka siki taramaya shiki taramana taramaka sikiriana. Oh, taramana saka taramana shaka taramaya shikiriana shante. Oh, taramana shante. Roh Kudus mendak setiap hati di Roh Kudus. Oh, haleluya. Tekau hati setiap kami. Awak ke kami nak kuat, nak pulai puang Roh Kudus, tapi kami dipenuh dengan minyak ti baru, dipenuh dengan minyak ti baru. Oh, ramaya shiki talamaya shanta ramaya shante. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Lebuh ku nyembah Ku muji Nuan Ku ngasai Nuan bisi enggau kami ditu Ku ngangkat atiku Ku meda pengudus Tuhan Lebuh ku nyembah Ku puji Nuan Ku ngasai Nuan bisi Ku ngangkat atiku Ku meda pengudus Tuhan Lebuh ku nyembah Ku puji Tuhan Ku ngasai Nuan bisi enggau kami ditu Ku ngangkat atiku Ku meda pengudus Tuhan Lebuh ku nyembah Ku puji Tuhan Ku ngasai Nuan bisi enggau Haleluya Tuhan. Tuhan bisi enggau kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan kehadiran Tuhan. Oh haleluya. Kita puji meh Tuhan. Amin. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Tuhan. It's all about you, Jesus. Semuanya. It's all about you, Jesus. Tuhan gereja tu Tuhan. Awak kemuliaan mana pada Tuhan. Kalau kami ada mencuri mulia nuan Tuhan ba rumah gereja tu Tuhan. Tuhan, kami ngasai ke Tuhan. Gereja ku syurga ku Tuhan. Tuhan awak kami nak ngambil mulia Tuhan. Gereja tu ukai tegal penumbuhan nuan Tuhan. Gereja tu Tuhan ukai tegal pemanah tau ke progres dalam gereja tu Tuhan. Dan Tuhan gereja tu Tuhan. Tu rumah nuan Tuhan, tu endur nuan Tuhan Jesus. Kami ngai ngambil mulia nuan Tuhan, kami ngai ngambil kami nak curinya Tuhan. It's all about you Tuhan Jesus. Rumah gereja tu Tuhan. Jadi padang ti hijau Tuhan. Tuhan ampun ke kami Tuhan. Awak ke kami Tuhan datang ngenduh ke rumah tu Tuhan. Tegal mulia nuan Tuhan, tegal pemanah nuan. Oh, Tuhan kami nyerah ke Tuhan. Anniversary gereja kami mega ngagai nuan Tuhan. Awak ke setiap kami ingat Tuhan. It's all about you. It's all about you. Ukai tegal penubuhan gereja tu Tuhan. Ukai tegal building tu Tuhan. But it's all about you. Orang datai gitu Tuhan. Tegal bisi aliran air nuan itu Tuhan. Tegal tu nyadi ke padang rumput ti hijau nuan Tuhan Jesus. Tegal itu Tuhan. Bisi kuasa jiah nuan. Bisi roh kudus nuan Tuhan. Oh Tuhan orang datai itu Tuhan. Ukai tegal kami famous ba YouTube, ba Facebook, ba online Tuhan. Tang orang datai itu Tuhan. Laban sida enemu. Jesus berduduk ba tengah tempat tu Tuhan Jesus. Ngasai ke Tuhan dalam satu roh Tuhan. Dalam satu kesatuan kami Tuhan. Orang ngasai kenuan Tuhan Jesus is all about you Jesus. It's all about you Jesus. Oh. fokus Tuhan. It's all about you Jesus. It's no more about us. Bukan bukan kerana gereja kami Tuhan, tapi kerana-Mu Tuhan yang ada di sini. Haleluya Jesus, haleluya Tuhan. Tuhan penyembuhan terjadi di gereja ini Tuhan. Pertobatan terjadi ba gereja itu Tuhan. Oh Tuhan, orang ke beban berat Allah Ta'ala datang ke tempat itu Tuhan. Pelepasan terjadi Tuhan. Pengakuan Tuhan, pengakuan Yesus Yesus Tuhan di juru selamat aku dekat didinga ba tempat tu Allah Ta'ala. Oh Tuhan, pengakuan-pengakuan dosa Tuhan akan didinga ba tempat tu Allah Ta'ala. Tegal kami datai, tegal orang datai untuk nuan Tuhan Jesus. Yes Jesus, yes Jesus. Thank you Jesus. Pertobatan terjadi. Kuasa tidak datai hari nuan jadi Tuhan Jesus. Hallelujah Jesus, hallelujah Jesus. Oh, it's no more. Oh, hallelujah Tuhan. Nadai lagi pasal, nadai lagi pasal kami Tuhan. But it's all about you Jesus. We just want you. We just want you. We just want you, Jesus. Nothing else, nothing else. We just want you, Jesus. Oh, we just want you. We just want you, Jesus. We just want you. Oh, we just want you, Jesus. Oh, we just want you. We just want you. Just want you. Just want you to be the center of this church. Haleluya. Shalom Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Allah Apai. Tuhan Allah Roh Kudus, Mentor Agung kami, Penasihat Agung kami, Penghibur kami, penolong kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kau dah mencipta langit, bumi dan kau seisi seluruh alam semesta. Tuhan, disembah David, Abraham, Isaac, dan Jacob. Tuhan Allah Ta'ala Apai megah kita sembah kami. Kau nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Puji Tuhan. Terima kasih ke karya salib untuk Tuhan Tuhan. Terima kasih ke pengangkat Tuhan. Terima kasih ke kebenaran Kristus. Kami mengimani. Kami dibenarkan di mua Tuhan. Kami dibenarkan bermua Allah Ta'ala. Laban Terima kasih Tuhan, semua nya udah diselesai ba kayu salib. Kami dipulihkan. Haleluya. Kami diampuni. Haleluya. Puji Tuhan. Kami dilepaskan. Kami dipelihara. Terima kasih Tuhan. Tuhan, kami nemu Tuhan cukup sayau rindu ke kami. Tuhan cukup sayau rindu ke kami. Terima kasih Tuhan. Kami mengimaninya. Laban covenant of grace Tuhan wa Abraham ngelepaska kami, meri kami nyadi status pengikut Jesus, meri kami status murid Jesus, meri kami status anak pilihan Jesus. Puji Tuhan, terima kasih Tuhan. Terima kasih Allah Ta'ala. Kami nak takut. Kami nak irau. Laban semuanya, semua penakut, pengirau, penusah, penyerantak, penusah kami, semuanya udah dipantang ba kayu salib. Kami udah dilepaskan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Allah Taala Apai di surga. Nuan ngelepaska kami ari semuanya. Kami mengimaninya Tuhan. Kami mengimani kebenaran kamu. Kebenaran Kristus. Kami mengimani kayu regang. Semuanya dilepaskan. Kami mengimani pengangkat Tuhan Yesus. Kami gerai, kami kering, kami sehat, kami majak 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 biak, kami majak uh, kami majak maju dalam iman kami ngau Jesus Kristus laban Tuhan Allah Roh Kudus bersama kami beserta kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan ke firman-Mu. Terima kasih ke Tuhan sabda Jakob Tuhan. Kembrek kami ketika Jakob Tuhan kami kali berumput di hijau. Ketika Jakob Tuhan, Jakob firman Tuhan mah kami dibaik dalam hadirat Tuhan. Oh, naka penyamainya Tuhan. Kami asai ke bemimpi. Maya hadirat Tuhan berserta kami, tubuh kami lempur. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Laban nuan Raja segala raja. Tuhan atas segala Tuhan. Tuhan ke pemadu yang berkuasa. Nadai lebih hari. Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan. Apai kami di surga. Mulia ke nama nuan. Tampak meh nama nuan. Kenatai meh perintah nuan. Nyadi meh peneka nuan. Di dunya baka di surga. Beri kami saritu Tuhan. Numbas pemakai kami. Ampun penyalah kami. Baka kami ngampun orang ti besalah ngelaban kami. Anang ngasuh kami enda puji. Tai ibun kami penyai. Amin Tuhan. Kami mengimaninya Tuhan. Kami idup idup dalam iman kebenaran Tuhan. Kami idup dalam iman salib kayu regang Tuhan. Kami idup dalam iman. Kami bangun ketika pengangkat Tuhan Yesus ke surga. Kami nganti, kami nganti ngau penatai Tuhan. Ngau ati ti gaga kami nemu kami diselamatkan. Laban iman kami percaya kami diselamatkan. Puji Tuhan, haleluya Tuhan. Laban nuan sanggup turun ari takhta nuan di surga. Nyadi sebaka gambar mensia. Tuhan, siti peminta kami Tuhan. Ajar kami baka serupa segambar baka Jesus, baka Jesus Kristus. Terima kasih Tuhan. Laban ajih Tuhan iman kami. Iman kami tu Tuhan. Laban kami serupa gambar Jesus. Iman kami. Kami iman kami iya nya iman Jesus. Ajih mujizat kami iya nya ajih mujizat Jesus. Semua pengidup, pengelantang, penyenang, pengerai, penyamai kami dalam dunya tu iya nya kemuliaan Jesus Kristus. Puji Tuhan. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Puji ka Apai, puji ka Anak, puji ka Roh Kudus baka ari mula iya kelia, diatu lalu datai ke selama-lama iya. Kami besampi dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kami Mencari wajahmu Berbalik dari jalan kami yang jahat Oleh anugerahmu Ampunilah Oleh anugerahmu Pulihkanlah Tuhan pulihkan Bapa pulihkan Kembalikan bangsa kami kepadamu Bapa pulihkan ampunilah bangsa kami dan pulihkan kembali negeri kami. Kami umatmu rendahkan diri, sujud dan berdoa, mencari wajahmu, berbalik dari jalan kami yang jahat. Oleh anugerahmu Oleh anugerahmu Ampunilah ampunilah Oleh anugerahmu Oleh anugerahmu pulihkanlah Pulihkan Bapa pulihkan Bapa pulihkan Kembalikan bangsa kami kepadamu Kembalikan bangsa kami kepadamu Bapa pulihkan Bapa Ampunilah bangsa kami pulihkan ampunilah bangsa kami Dan pulihkan kembali negeri kami dan pulihkan kembali negeri kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan kepada Tuhan. Oh Tuhan, kami nyerahkan sekali lagi Tuhan. Nama utai ke dasai ke kami dalam penghidup kami, dalam hati kami, dalam runding kami. Oh banyaknya Tuhan. Kelebih lagi ya Tuhan. Ya ke pengirau Tuhan. Irau. Pengirau. Anang irau. Oh nyak utai tenekul nangkul Tuhan. Utai ti Haleluya. Utai ti beperang Tuhan, beperang dalam jiwa kami. Beperang mega dalam runding kami. Awak ke Jaku irau nya. Jaku eh, pengirau nya. Nadai ulih nagang kami Tuhan. Nadai ulih nagang kami kena kami nyingkang ke mua Tuhan. Awakka Tuhan lebuh kami menyingkang Tuhan. Utai ke di belakang nya nadai ulih menghantui kehidupan kami agi Tuhan. Lebuh kami ngeletak ke nuan ba mua kami. Oh, kami ngeletak ke nuan nyadi ke pun pengarap kami. Nyadi ke pun pengidup kami. Dia semua utai ke irau ngirau ke kami. Bayaknya ari segi pengawa kami. Ari segi penatai pemisi kami. Ari segi kaul kami. Ari segi jaku enggau ulah kami. Ari segi keluarga enggau ruang bilik kami. Ari segi house group genap iku kami. Oh lebuh keluarga-keluarga ti beguna nuan. Ari segi gerija kami. Ari segi segenap bangsa kami. Lebuh kami irau ke semua utai nya Tuhan, awak kami ngelempai, kami manggai, kami ngengkah ke ba nuan siku aja Tuhan. Oh ban pengirau nya Tuhan enda ngelabuh ke kami ke belakang, tang pengirau nya deka ngangkat ke kami Tuhan. Awak kami ulih nyungkak ke segenap pengidup dalam ruang bilik kami, baka nya pengidup dalam bangsa kami Tuhan. Awakka terus ngerembai, terus ngelekai, terus muji ngemuliaka nama Nuan Tuhan. O Tuhan, anang ngasuh kami chukup irau. Laban kami nemu Tuhan, lebuh kami ngengkahka ba Nuan, dia Nuan endang bisi nyadika penyaup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Aku besampi Tuhan, nyerahka senap iku keluarga kami Tuhan, diri kami empu Tuhan enggau jari Nuan. Lebuh kami berunding Tuhan, kami malik ke mua, kami terus ngengkahka Nuan dalam kehidupan kami Apai. Oh terima kasih Tuhan ke manah Nuan. Terima kasih Yesus. Awak ke Nuan terus merekat ke segenap iku kami Apai. Oh lebuh kami oh ngereja semua utai Tuhan, bayak Tuhan utai nya Tuhan hari lima oh ti ka gempuru rumah Tuhan. Oh pastor ti ka ngiring ngajar hari lima mega Tuhan. Hari enam Tuhan. Oh lebuh sida ka praktis mega Tuhan enggau ari minggu Tuhan lebuh kami datai ke gerija awak kami datai enggau ransing Tuhan deka muji deka ngemulia ke nama Nuan enggau pengabis ati pengabis runding pengabis semengat kami Tuhan awak ke kami enda kakang Tuhan tang kami nyingkang enggau regas Tuhan kami nyingkang enggau besemangat Tuhan deka ngemesai deka muji ke nama Nuan. Baka nya mega Tuhan ngesena perambu ke digaga kami Tuhan pemerambu gereja Tuhan. Oh awak ke semua perambu kami nya Tuhan baka anniversary nya Tuhan dikemujur ke nuan magang apai. Lebuh kami ngasai ke diri enda ulih Tuhan dia nuan nyaup kami awak ke semua nya Tuhan oh mujur magang Tuhan laban nama nuan ti dimulia ke Tuhan enggi nuan ke diberi kami Tuhan. Terima kasih Tuhan Jesus kering ke kami Tuhan iri kami Tuhan enggau penemu enggau penau Tuhan. Oh terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus. Oh baka nya mega Tuhan. Lebuh kami mulai ke diri ari endur tu Tuhan. Oh dia nuan deka beserta enggau singkang kaki kami. Awak kami datai enggau selamat ngagai endur tuju kami. Oh awak kami Tuhan, oh terus meri puji ke nama nuan. Oh baka nya mega Tuhan lebuh kami belelak malam tu Tuhan. Dia semua pemendis, semua pemenat, semua pengelelak ti bisi ba tubuh kami udah dikesai ke nuan magang Apai. Tang kami deka ngasai ke shalom Tuhan dalam tubuh kami nyentuk ke kami dani pagila Tuhan kami meri puji mulia ke nama nuan. Terima kasih Apai kami di surga. Terima kasih Yesus. Di dalam nama Apai, dalam nama Anak enggau Roh Kudus kami semua dah besampi. Amen.